Finally, kaholo episode 3 sitame YouTube long nang klang ad lo. Labang so episode 3 long kupini akimi mate akimi a story ke klang ason duma. Ni ka chong hong bang ke episode 3 long kupini akimi ason nang pa klang do jibon pu. Bon sitame ave. Tang te labang so kaholo episode 3 long kupipilo ke pa klang. Labang so kaholo a episode 10 a story sitame pangba tam lo pro storyline ke isivet. Masa bakelar bojonala. Atumo bangke thong nok be atumo lo bon sitame labang so alam arjan kabunai atumo bang a production atim atum a production tensi amen ki ir beleg jam aku manne production long ke thong nok be amen aphan long ki ir ko aku nanne production long mak hemai lapu ir ko ne ko pia posi la so alam kaning jelo athe episode 1 long sitame intelligent atim atum rong asor phan kerab do lapuan machi pajut ko episode 1 along mangke Tata Mobile long get hop OR leng mate arong asor tum phan intelligent atim tum pajok do namat lapan si jut kok lapen episode 2 lo mata la pusan thak phatek long ke beng o arong asor phan pajok dun lo hala tum than lo rong asar phan ok tum prana song tum pondet hala phan la tum phan pajok te kang lo payut kok episode 3 along bangke hala episode 2 ahut rong asor tum kachunung ridun rong asar phan nang pajok pidun vek tha pung hala bang so pen pajok dun jipura intelligent atim tum bang hadak pen dam episode 3 lo mang akimina paklang ke ili tuma phan ok tumpran asong atum a commander mate hukum ki pi vera bang a karakter nang paklang abang so jakong a karakter phanang ka reveal for bang labang so a reveal a sin bang ke lalo de a episode 10 phan sitame nili ethe alam ningje ingtung mate pudun ingtung feedback ping tung abang so a episode 10 along sitame dialogue bang paong chat asonte angku lang thume pigji lang apollo non abang ke dialogue kom chat amat editing power pencil abang so a film ne phan masap so nang pa impress la episode 2 along bang intelligent atim atum helicopter pensi ke wang son bon sitame episode 3 long ke peklang ateng putan hala bang so a helicopter ke intelligent atim atum a helicopter kali cobai lang ikha jongsi intelligent atim tum helicopter pensi kewang pelutang te labang so a helicopter non kupi posi ingjar thuarela non ta posi sang sedala laso alama bang non anta ni phuaro soft un edel nephan labang so alam comment non thani kha kali pelutang te nangli tuma mat sitame share production atim aphan arjuik tha neli kachini dam ateng pelutang te hukum ki pivera bang pelutang te commander lo lapen chief pelutang te akethelo Lasi chief a right hand putang ko non inut a chief ar leng ke the to thulang madela tum ok chum pran asong tum along a boss a kaprek dolang bon sita me labang so kaholo ala marjan solo bang ke commander phansi aket the ar pubiko ate chief ar pupeko jakong la ke inut hukum ki pivera bang lo mate commander lo lapen kiri po bang ke chief a right hand lo lasi tum bang heni aphan ar puke pek a teng plutang ten angko non inut ar leng ke the lamate la ok chum pran asong atum long ar leng ke the inut do nang hela bon sita me chief aphan ke nang paklang klede la puson si intelligent asong atum ritar de bom dam bom amasi ok chum pran atum ke do akemalong an le dam rok lo chini manane tum ok chum pran asong atum konalo ke do interesting pic mate funny pic ok chum pran asong tum ke do adema bang ke red man dualong red man du kali ta kowe abagana aman du long sigedo ing next soy na walam lo dei la ke labang su akowe aba ri along penang ana heli ka chi up arong padolema episode 3 along bang ke labang su fight scene lo matani lang ko e thelam pudun thuli po ahut pen ke assault rifle along ben tame amu mate heli aguli ke nam bang mu phot thokra pudam jam dita do kok riti labang su fight scene long intelligent amunit inut abang phan guli roklo hala dak a entry a tank mate hala jakong na ka entry a tank lutang te labang so episode 3 lo mang si jakong bang ke thidot lo non ke do ke kiri pon wed kiri po ke chief right hand pina ka posi ang konon chief inut attack mate chief akethe ang ko thula mate kiri po pen akethe no dolang ladak ke doan ka we an labang so kemelong ke doan ka we an aok chumpran asong aphan amuni da phan an pati dead pen apana ke rong asar phan metang arong asu phan ki hodai dampo lapen ansi labdak episode 3 sitame jut pon koklo amat si ilitum pinia video le thot sitame lapan si kang ton pon eklo
do me thak me kardom korwang thuk morni ka prek mate penam ko je tong thuluna